Halo guys, kembali ke saya lagi. Oke, ini saya lagi pertama kali naik guide ya. Naik kite subuh ya bedanya. Yus, di sini saya sih mau jalan layang ya. Ya biasalah saya mencoba dulu untuk mencoba sensasi aja. Kali ini sih saya memang niatnya cuman ke situ sih ya. Karena nggak mau jauh-jauh juga sih. NANI?! Wow, gila men, kucingnya keinjak coy. Waduh, gila. Saya nggak nyangka loh kucing bisa kayak gitu, nyebrang. Aduh, keinjak cok. Injak maksudnya kegeleng ya, tapi nggak mati ya. Aduh. Parah, kasihan itu ya Allah. Kaget saya, itu saya amit-amit kalau saya ngegeleng kucing ya. Gila. Hari subuh yang menyegarkan. Nah, ini siap-siap guys. Di sini nih rame banget nih. Saya kalau mau gas enak nih di sini jalan layangnya. Waduh, banyak kendaraan coy, bahaya. Aduh. Aduh, ngap coy. Ngap banget ya. Aduh ya Allah. Aduh, baru segitulah. Ngap. Aduh. Kenapa saya ngap? Tolong. Ya Allah. Cari aman ya sayanya juga. Susah mau tes speed motor ini, Sayanya nyalinya standar banget. Maaf. Aduh, ya Allah, ya Robi. Soalnya baru pertama kali kayak gitu. Aduh, baru 120 coba. Aduh, ya Allah. Adah, ini gabut aja dah. Aduh, matanya pedis coy. Nggak biasa loh saya ini, ampun. Saya mau balik lagi, nggak kelihatan putarannya mana. Nanti saya coba lagi deh. Aduh, masih payah saya ya. Aduh, bensinnya turun. Nah, ini kelihatan. Oke. Nggak bisa parkir apa di sini. Tak ada depan atau ya. Kita mau maju ke sana ya. Bismillah, bisa-bisalah kita tes speed di sini. kira mau ke kanan orangnya men.
Tadi sih hampir mau 140 saya. Aduh ya Allah. Saya kalau trek lurus saya berani-berani aja ya. Karena sayanya juga jujur biasa-biasa sih bawaannya juga, aslinya nggak kayak gitu. Ya, beginilah. Kita lihat-lihat dulu orang. Ada motor nggak bisa lewat aku ya, bahaya. Dia kasihan nanti pengguna jalan yang lain. Saya nggak bisa seenaknya, masih bisa trek lurus doang. Tadi udah ambil 140 deh, udah cukup lah. Ini udah dia rada terangin, saya balik lagi sengaja gitu. Alhamdulillah aja lah. Tadi di awal salah, saya masih ada salah karena memang kebetulan gitu. Cuman ya sudah, nggak apa-apa lah. Oke, terima kasih, saya sudah mencoba lagi. Oke guys, kalau kalian suka tinggal like and share, subscribe ya. Selalu support channel saya. Saya memang mau cari keselamatan, bukan mau cari sensasi yang gak wajar lah, yang tidak diinginkan. Soalnya keluarga menunggu di rumah. Nah itu dia yang menjadi masalah ya. Oke, see you next time.